Pak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anting di depan gerbang Citeruk Sabtu. Sabtu 9 Mei. Kontainer. Wah, kita nampak itu mas. Berdiam saya Hondo masuk dulu ke Bangkol Citeruk Pasar 2 Berdiam Jaya rusak. Serupi masuk masih cek Sumatera. Australia Indah masuk dari Citeruk dari Cibinong dari bawah. Kurangnya gula dari bawah itu. Murah, murah. Masuk Citeruk tanggal 9 Mei. Kontainer kosong. Oh, panjang. Oh, kosong aja. Oh, barat. Jaya JB juga. Mas, fokus dia. Dia ini double dengan polos aja sekalian tak tersebut. Kosong. Citeruk Cibinong rambutan.
Saan sila timbang? Ya, pulang pelala. Palalasan saya. Lah nanya ah. Kan sila darurat. Ya. Dua. Tiga panggilan. Boleh sama. Video. Hari ini satu Bima Suci, hari ini Permera, Bima Suci Pak Bekar Kepala, Bogor Raya. Bekar Kepala. Jadi rumah
Oh, tronton mo herbalanya lah. Pakai ibu. Oh, Ya pakai ibu kok tanor. Anehnya lah, kenapa tuh nggak nyampe sapi itu ke sekolah lah? masih ya. Hah? Masih. Kasih banyak pabrik sekolah tanah situ lah kosong. Banyak pabrik tanah kosong. Sebenarnya no. Wah, mantap sekarang udah pakai mobil ngantarin yang banyak pesanan nih.